Was serdecznie, pozdrowienie pańskim, pokój wam. Brangus broliai seserys, sveikiname viešpaties vardu, ramybė jums. Bardzo się cieszę, że po raz pierwszy jestem tutaj na Litwie, w waszej społeczności. Labai džiaugiuosi, kad pirmą kartą esu čia Lietuvoje ir galiu bendrauti su jumis. Chociaż kilka godzin temu wydawać by się mogło, że nie dojadę tutaj wcale do was. Galbūt, bet prieš porą valandų dar galvojau, kad čia negalėsiu davažiuoti. Już byłem w drodze pociągiem na lotnisko, mieliśmy tam spotkać się z bratem Wolfgangiem. Taigi važiavau traukiniu, kad į oro uostą nuvykti. I wszystko układało się przez pierwszą godzinę bardzo dobrze. Pirmą valandą viskas gerai, aš ten važiavau pats kartu susitikti su Wolfgangu. Ale później nastąpiło kilkugodzinowe opóźnienie pociągu. Bet po to traukinys sustojo ir stovėjo porą valandų. I wyglądało na to, że nic z tego nie będzie z tej podróży. Ir atrodė, kad viskas jau iš tos kelionės nieko nebeįvyks. Ale co wtedy robimy, drodzy braterstwo? My wszyscy wiemy, zwracamy się do Pana w modlitwie, ponieważ On potrafi dokonać rzeczy, których człowiek nie potrafi. Taigi tada mes kreipiamės maldoje į viešpatį, nes viešpats gali padaryti tai, ką žmogus negali padaryti. I modliłem się i mówię, że Panie Boże, jeżeli jest taką Twoją wolą, to pozwól mi, abym mógł tutaj dojechać do braci. Ir tada meldžiausi viešpatį, tai vyksta tavo valia, jeigu tavo tokia valia, leisk, kad galėčiau atvykti čia pas brolius ir seseris. I okazało się, że znalazło się rozwiązanie, Pan znalazł. Taigi ir viešpats rado tokį būdą, kaip tą išspręsti. Bo po przyjeździe do Berlina za 2 godziny odjeżdżał autobus, w którym wsiadłem. Taigi, kai atvažiavau į Berliną, po 2 valandų važiavo autobusas, į kurį įsėdau. I po 24 godzinach ogólnie podróży dojechałem. Ir po 24 valandų kelionės galiausiai atvažiavau. Bardzo się z tego cieszę. Labiau iš to džiaugiuosi. I dziękuję również za zaproszenie do tej usługi. Ir taip pat dėkoju už pakvietimą šiam patarnavimui. Na wstępie przekazuję serdeczne pozdrowienia Pirmiausia, perduodu nuoširdžius sveikinimus od mojej żony, siostry Agnieszki, nuo mano žmonos sesers Agnieškos, od syna, brata Sema, nuo sūnaus brolio Semo od moich teściów, braterstwa stefańskich, ir mano uošvių Stefanskių, od braci i sióstr zboru, gdzie się rozwijam, czyli zbór pana Wuppertal, iš brolių seserų iš Wuppertalio susirinkimo, kurio norėsiu. jak i również telefonicznie prosił mnie brat Eliasz Grodziński z żoną, Taigi brolis Eliaš Grudžinskis su žmona taip pat prašė, aby tutaj serdecznie przekazać również ich pozdrowienia. kad taip pat čia perduoti jų sveikinimus. A te pozdrowienia, drodzy braterstwo, świadczą o tym, O tie sveikinimai liudija apie tai, że ci bracia i siostry życzą wam wiele łask i błogosławieństw Bożych. kad tie broliai ir seserys jums linki daug Dievo malonių ir palaimų. A obecnie przechodzimy do rozważań naszego tematu. O dabar einame prie svarstymo mūsų temos. Bóg jest naszym miejscem schronienia. Dievas yra mūsų prieglaudos vieta. Podstawowy tekst, który pragniemy rozważyć, Pagrindinė tema, kurią mes svarstysime, proroctwo Izajasza, 26 rozdział, Izaja 26 skyrius, a werset 20, 20 eilutė. gdzie czytamy. Izajasz 26, Izaja 26:20 skaitome. Mano tauta, eik į savo kambarius, pasislėpk valandėlę, kol praeis jo rūstybė. Czyli jest mowa o zamknięciu drzwi tutaj, tak? Żeby schował się w pokoju, póki przyjdzie gniew pański. Drodzy braterstwo, Bóg jest naszym miejscem schronienia. Dievas yra mūsų prieglaudos vieta. A przed czym my mamy się schronić? Nuo ko mes turime saugotis? Ponieważ żyjemy, musimy się chronić, ponieważ żyjemy w bardzo interesujących czasach. Nes gyvename labai įdomiuose laikuose. Obecnie żyjemy przy końcu tak zwanego drugiego świata lub drugiej dyspensacji. Dabar gyvename antros dispensacijos pabaigos laike.
a ten drugi świat ma swój początek z końcem potopu. Taigi, baigiantis Tvano, tas laikotarpis dabar prasidėjo, dabar eina į pabaigą. I jest to okres czasu, które Pismo Święte nazywa świat, który teraz jest. Tai ir vadinasi šventame rašte pavadinta pasaulis, kuris yra. Tak, jak to określił apostoł Piotr, tak? Kaip Piotra 3:6-7. Antra Petro 3:6-7. Ale który kończy się Bet kuris baigėsi zniszczeniem tego świata, sunaikinimu šio pasaulio, to znaczy nie literalnej ziemi, nie literalnych niebios, neraidinės žemės, neraidinių dangaus, ale świata w znaczeniu porządku, który jest na tym świecie. bet tvarkos turi, kuri yra dabar šiame pasaulyje. I to niszczenie, jesteśmy świadkami tego, Esame liudytojai to naikinimo. i ono rozpoczęło się w czasie początkowych etapów drugiej obecności naszego Pana, Taigi tai prasidėjo mūsų viešpatės antro ateimo metu pradžioje, która, jak wiemy, na podstawie chronologii biblijnej rozpoczęła się w roku 1874. ir kur pagal chronologiją mūsų viešpatės antrasis ateimas prasidėjo 1874 metai. Co dzieje się w tym okresie czasu, drodzy braterstwo, tej drugiej dyspensacji, a szczególnie w momencie końca obalania tego porządku rzeczy? Ir kas dabar vyksta, greunant šią dabartinę tvarką ir pagrindę pabaigoje šios antros dispensacijos. Otóż dostrzegamy, że sprawiedliwi wzmacniają się w sprawiedliwości, Taigi matome, kad teisingieji stiprėja teisingume, a bezbożni wzrastają w niesprawiedliwości, o bedieviai auga neteisingume, i w wyniku czego sprawiedliwość i niesprawiedliwość osiągają teraz swój punkt kulminacyjny. ir teisingumas ir neteisingumas dabar pasiekė savo kulminacinį tašką. Dlatego w tych czasach prawda i jej przeciwieństwo, czyli błąd, Taigi tuo metu tiesa ir jos priešiškumas klaida, oraz sprawiedliwość i jej przeciwieństwo, czyli niesprawiedliwość, teisingumas priešingybė neteisingumui, osiągnęła w tych czasach w swoich zwolennikach punkt kulminacyjny. taigi savo pasakėjose dabar pasiekė kulminacinį tašką. Co to znaczy, że osiągnęło punkt kulminacyjny? Ką tai reiškia pasiekė kulminacinį tašką? To znaczy, że żyjemy w czasach, w których ten kontrast między dobrym a złem, prawdą a błędem jest coraz bardziej widoczny. Taigi matome dabar tą kontrastą tarp tiesos ir neteisos, teisingumo ir neteisingumo, klaidos ir klaidingumo ir tiesos. Wręcz tragicznie do dostrzeżenia, Taigi tragiškai mes tai matome doprowadzając do tego, ir atveda tai iki to. że ludzie muszą podejmować decyzje w wyniku tej kulminacji. Ir žmonės turi apsispręsti tojos kulminacijos metu. I na przykład możemy powiedzieć, Ir pavyzdžiui, galime pasakyti, że w wyniku objawiania pewnych faktów, taigi apreiškime tam tikrų faktų, na przykład w Niemczech ludzie masowo opuszczają kościoły, zarówno rzymskokatolickie, jak i ewangelickie. taigi Vokietijoje, pavyzdžiui, masiškai palieka bažnyčias, katalikų bažnyčia ir protestantinėse I bažnyčiose. to się dzieje oczywiście nie tylko w sferze religijnej, ale również i w sferze świeckiej. Tai vyksta ne tik religinėje srityje, bet ir pasaulietinėje srityje. Ten stan drugiego świata, czyli tego porządku rzeczy, Taigi ta tvarka, dabartinė pasaulio, dabartinė ta tvarka kończy się od roku 1914 baigėsi nuo 1914 metų, w czasie największej katastrofy w historii ludzkiej, toj didžiausioje katastrofoje žmonijos istorijoje, czyli w czasie wielkiego ucisku, didelės priespaudos metu, jakiego nigdy prędzej nie było i nigdy już nie będzie, kurio niekada nebuvo ir niekada nebus. a ten ucisk, począwszy od roku 1914, jest tak wielki, O tas priespauda tokia didelė nuo 1914 metų, że Pismo Święte opisuje go, ewangelista Łukasz mówi, że w 21 rozdziale, wersecie 26, że ludzie drętwieć będą przed strachem, tai ir Luko 21-24 ten sakoma, kad Luko 21-26 sakoma, kad žmonės bijos, drebės iš baimės.
i przed strachem i oczekiwaniem tych rzeczy, które przyjdą na wszystkich świat. ir laukimo tų dalykų, kurie ateis ant viso pasaulio. No, dzisiaj nikt nie może temu zaprzeczyć, drodzy braterstwo, Dabar- że ludzie obawiają się. Dabar niekas negali prieštarauti tam, kad žmonės bijo. I zauważamy, że panuje coraz bardziej powszechne przekonanie Ir dabar viešpatauja vis didesnis įsitikinimas, o obecności kryzysu, którego nie można opanować. kad artėja krizė, kurios neįmanoma suvaldyti. I właśnie przy pomocy tego ucisku zostanie usunięty Ir kad tos priespaudos metu bus panaikintas ten stary porządek rzeczy w sferze świeckiej pasaulietinė tvarka, sena pasaulietinė tvarka i również jest usuwany ten stary porządek rzeczy w sferze religijnej. ir sena religinė tvarka taip pat yra greunama. To są fakty. Tai yra faktai. Pytanie jest tylko, jak lud Boży powinien się w tym wszystkim zachować. Bet dabar klausimas, kaip Dievo žmonės visame tame turi elgtis. O, drodzy braterstwo, ten tekst podstawowy, o który czytaliśmy, daje nam pouczenie i radę. Co Taigi mamy tas czynić? pagrindinė eilutė, kad duok mums pamokinimo ir patark. Ten tekst podstawowy wyraża serdeczną czułość. Taigi nuoširdų troškimą mūsų tai išreiškia, Bo tutaj Bóg, Ojciec Niebiański, mówi do swojego ludu: nes dangiškasis tėvas čia sako savo žmonėms, idź, ludu mój, eikite mano žmonės, idź do komnat swoich, įeikite į savo kambarius a zamknij drzwi za sobą, skryj się. ir užsidaryk duris ir pasislėpk. A więc to polecenie, ta myśl, którą tutaj czytamy, ona uświadamia nam wielką miłość Boga, którą On ma dla Taigi swojego čia ludu. parodo didelę meilę Dievo savo žmonėms, kurią jis turi. Ten werset wskazuje na to, że Bóg ma troskę o swój lud. Čia pasako, kad Dievas rūpinasi savo žmonėmis. On nie zapomniał o swoim ludzie. Jis neužmiršo savo žmonių. Zauważmy, że On tutaj przez swojego proroka Izajasza Taigi jis čia atkreipime dėmesį, kad jis per pranašą Izają ostrzega nas przed tymi wydarzeniami, których jesteśmy świadkami. perspėja mus dėl tų įvykių, kurie ateis, Ponieważ- kurias matome. Izajasz był prorokiem i był w stanie dostrzec pewne rzeczy i opisać je, Taigi Izajas buvo pranašas ir galėjo aprašyti tam tikrus dalykus ir pranešti. i on mówi, zauważmy, co mówi ten następny werset 21. Atkreipime dėmesį, ką sako kita eilutė 21, O, Izaja 26. oto bowiem Pan, czyli Jehowa, wychodzi ze swojego miejsca, Štai viešpats ateina iš savo buveinės, tai yra Jehova, aby nawiedzić nieprawość mieszkańców ziemi. bausti žemės gyventojų už jų nusikaltimus. I w tym samym rozdziale czytamy również werset 5 i 6. Ir čia skaitome 5-6 eilutę, Co czyni Bóg w tym czasie ucisku? ką Dievas daro priespaudos metu. On bowiem poniża tych, którzy mieszkają wysoko. Jis pažemina tuos, kurie yra išdidus. Burzy miasto wyniosłe, burzy je aż do ziemi. Taigi nuverčia iki pat žemės, iki žemumos I strąca aż do prochu. ir iki dulkių nuverčia. Inny werset znany nam jako badaczom Pisma Świętego, Kita eilutė žinoma mums kaip Biblijos tyrinėtojams. proroctwo Daniela 12 rozdział, werset 1. Danieliaus 12:1. On również mówi o czasie uciśnienia, jakiego nie było, jako narody poczęły być. Taigi ten taip pat kalba apie priespaudos laiką, kuris ateina, kurio nebuvo, kol tautos egzistuoja. Jednak, drodzy braterstwo, spośród tych wszystkich wydarzeń, których jesteśmy świadkami, które dotykają nas, Tačiau tarptų įvairių išbandymų, kurių mes esame liudytojai ir kurie liečia ir mus, dowiadujemy się na podstawie podstawowego wersetu, że Bóg chciałby, taigi iš tos pagrindinės eilutės mes sužinome, kad Dievas norėtų, lub inaczej mówiąc, Bóg ma pewne oczekiwania od swojego poświęconego ludu. Dievas laukia iš savo pasišventusių žmonių, Bóg chciałby, aby lud Jego Jemu ufał, aby był spokojny. kad Dievo žmonės pasitikėtų juo,
turėtų pasitikėjimą. aby zupełnie polegał na boskiej opatrzności, Pilnai pasiduotų viešpatės apvaizdai. aby nie miał nigdy żadnych wątpliwości co do jego troski i miłości o swój. Kad niekada neabejotų Dievo rūpesčių ir rūpinimusi jais. Jesteśmy cały czas w tym samym rozdziale 26, Izajasz. Taigi visą laiką mes Izaja 26 I skyriuje esame. zauważmy, co on mówi. Tutaj Nie, a- werset 3 i 4. Atkreipime dėmesį, kai jis sako 3, 4 eilutė. Człowieka polegającego na Tobie, czyli na Bogu, Taigi tu suteiksi tobulą ramybę tiems, kurie pasitikė tavimi. zachowujesz w doskonałym pokoju. Dlaczego? Bo Tobie ufa. Taigi palieki suteiki jiem tobulą ramybę, nes jie tavimi pasitikė. I werset 4 mówi: Ir 4 eilutė sako, pokładajcie nadzieję w Panu pasitikėkite viešpačiu visados, na wieki, visada, bo Jehowa Bóg jest wieczną skałą. nes Jehova yra amžina stiprybė. Takie jest oczekiwanie i życzenie Boga względem Jego ludu. Taigi toks yra laukimas Dievo žmonių, Aby zaufał zupełnie Bogu w tym czasie ucisku. kad pasitikėtų Dievu tos priespaudos metu. Ta myśl jest również wyrażona przez innego proroka. Ta mintis taip pat pasakyta kito pranašo yra, Czytamy Psalm 46 rozdział, psalmė 46 skyrius, 46 psalmė, który również opisuje wydarzenia obecnego czasu i również wyjaśnia, jaką postawę powinien przyjąć lud Boży. ir čia taip pat aiškinama, kaip turi elgtis Dievo žmonės. Czytamy od pierwszego: Bóg jest naszą ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w utrapieniu. 46.1. Dievas mums yra prieglauda ir stiprybė, užtikrinta pagalba bėdoje. I teraz zauważmy następną myśl. Atkreipime dėmesį į kitą mintį. Skoro Bóg jest naszą pomocą, Jeigu Dievas yra mūsų prieglauda, to on mówi: tai sako, dlatego nie będziemy się bać. todėl mes nebijosime. Czy boicie się, drodzy braterstwo? Ar mes bijomės, brangus broliai seserys? Jeżeli jesteśmy blisko Pana, Jeigu esame arti viešpaties, to nie mamy czego się obawiać. mums nėra ko bijoti. Dlatego nie będziemy się bać, choćby się poruszyła ziemia, Nebijosime, nors žemė drebėtų. czyli porządek społeczny na tym świecie, Taigi dabartinė visuomeninė tvarka, choćby przeniosły góry sam środek morza. nors kalnai griūtų į jūros A gelmę. więc ustroje państwa będą zanurzone w anarchii wzburzonego rodzaju ludzkiego. Visa dabartinė tvarka bus sujudinta anarchijos metu. Choćby huczały i burzyły się jego wody i zatrzęsły się góry od jego nawałnicy. Nors užtų jų vandenis ir drebėtų kalnai joms šėlstant. To nie będziemy się bać, drodzy braterstwo. Mes tuomet nebijosime, brangieji broliai seserys. Poczytamy w wersecie dalej 7 tego rozdziału. Nes 7 eilutę toliau skaitome. Pan zastępów jest z nami. Viešpats, kareivijų viešpats yra su mumis. Bóg Jakuba jest naszą twierdzą. Tvirtovė mums yra Jokūbo Dievas. I mówi 8 werset. Chodźcie, zobaczcie dzieła Pana, jakie spustoszenia uczynił na ziemi. Ir 8 eilutė, ateikite, pažvelkite į viešpatės darbus, kokių baisių dalykų jis padarė žemėje. Tak, drodzy braterstwo, Bóg oczekuje od nas, Taigi Dievas laukia iš abyśmy się mūsų, nie bali, kad mes nebijotume, abyśmy mieli zupełne spoleganie sercem na Bogu. kad pilnai pasitikėtume Dievu. A w psalmie 103, a w wersecie 13 czytamy, 103 psalmė, może być przesunięcie, nie? Trzeba zwrócić uwagę. Jako ojciec ma litość nad dziećmi, tak Pan ma litość nad tymi, którzy się Go boją, czyli ci, którzy Go czczą. 17. Tak. Bet viešpaties gailestingumas per amžius tiems, kurie jo bijo, ir jo teisumas lieka vaikų vaikams. 103:17. Ale drodzy, 100. 103. 103. 103. 103. 13. Tak, 13. Ale drodzy braterstwo, mając na uwadze to Tai- wszystko, Taigi mes turėdami dėmesį į visą tai, atkreipdami dėmesį,
Ale mając na uwadze te wszelkie wydarzenia tuos visus įvykius i mając na uwadze tą szczególną miłość i troskę, jaką Bóg ma nad swoim ludem, ir tą visą rūpestį, kurį turi Dievas savo žmonėms, doceniając Jego zachętę i ochronę, žiūrėdami jo apsaugą ir rūpestį, którą On nam zapewnił, kurį mus užtikrino, to jednak nie możemy o pewnej rzeczy zapomnieć. negalime užmiršti vieno dalyko. Otóż nie możemy zapomnieć o tym, że rodzaj ludzki, świat boi się Taigi mes negalime užmiršti, kad pasaulis bijo, i nie możemy być samolubni mes negalime būti savanaudiški. i kiedy pojawi się tylko okazja, sposobność, Ir kai atsiranda tik tai galimybė aby z kimś porozmawiać na te tematy i ma uszy ku słuchaniu, ir su kuo nors pakalbėti šiomis temomis ir kas nors nori mūsų klausytis, aby przekazać im to pocieszające słowo prawdy. kad jiems pateikti tą paguodos žodį. Bo my przecież pamiętamy o tym, że Bóg ma miłość dla całego świata. Taigi Dievas turi savo meilę visam pasauliui. Nie świata w znaczeniu porządku rzeczy, Ne pasauliui, kad tos dabartinės tvarkos, ale świata tutaj w tym znaczeniu ludzi, rodzaju ludzkiego. bet pasauliui tai yra žmonėms. Ta miłość Boża względem rodzaju ludzkiego jest obecnie ukryta za chmurami Jego sprawiedliwego gniewu, oburzenia. Taigi ta meilė Dievo rodoma žmonijai yra dabartiniu metu uždengama tos priespaudos debesimis Z powodu ich grzechu i niesprawiedliwości. dėl jų nuodėmių ir dėl jų neteisybių. Ale za tą chmurą świeci słońce boskiej łaski. Bet už to slypi Dievo malonė. Bo Pismo Święte mówi, że Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna. Kad Dievas taip pamilo pasaulį, jog davė savo viengimį sūnų. Aby każdy, który w Niego uwierzy, nie zginął, czyli nie zginął na wieki, Kad tas, kurie tiki į jį, nepražūtų, tai yra nepražūtų amžinai, ale mógł otrzymać życie wieczne. bet galėtų pasiekti amžiną gyvenimą. A więc Bóg nadal ich miłuje, rodzaj ludzki. Dievas ir toliau jos myli, žmonijos giminę. I to ta Jego miłość trzyma obecnie w ręce tą rózgę, którą każe rodzaj ludzki. Būtent Dievo meilė dabar laiko rankoje tą rykštę, kuri baudžia žmonės. Czytaliśmy w psalmie 46, a wersecie 9 46 psalmė 9 eilutėje skaitėme bardzo ważną myśl dla nas, labai svarbią mintį mums. bo tam jest powiedziane: pójdźcie, a oglądajcie sprawy pańskie, jakie uczynił spustoszenie na ziemi. Ateikite, pažvelkite į viešpatės darbus, kokiu baisių dalykų jis padarė žemėje. 8 eilutė. Chodzi tutaj o to, drodzy braterstwo, Čia kalbama apie tai, brangiai, aby być świadkiem i analizować to, co dzieje się obecnie na świecie, kad mes būtume liudytojai ir analizuotume tai, kas vyksta dabar pasaulyje. ale nie angażować się w sprawy tego obecnego obalania porządku rzeczy. Bet mes neįsijungtume į dabartinės pasaulio tvarkos griovimo darbą. I o ile jest to możliwe, Ir kiek tai yra įmanoma, abyśmy wszystkim tym, którzy są zainteresowani, przedstawiali świadectwo prawdy. kad visi tie, kurie norėtų pateikti tiesą, tiesos liudijimą, A jaki jest, drodzy braterstwo, rozwiązanie? o koks yra sprendimas viso to, brangiai. W jaki sposób my oraz inni ludzie powinni zachować się w tym czasie tego wielkiego ucisku? Ir kaip mes turėtume elgtis to didelės priespaudos metu. Znajdujemy radę w Piśmie Świętym. Mes tai surandame šventajame rašte. Proroctwo Izajasza, 30 rozdział, werset 15. Izajo 30 skyrius 15 eilutė. Izajasz 30 rozdział, werset 15. Izajo 30:15. Albowiem tak mówi panujący Pan Święty Izraelski. Taip sako viešpats Izraelio šventasis. Jeżeli się nawrócicie i uspokoicie się, Jeigu atsigręšite ir nusiraminsite, zachowani będziecie. būsite išgelbėti. Jeżeli się uspokoicie. Jeigu nusiraminsite. Dalej czytamy. Toliau skaitome. W milczeniu i w nadziei będzie moc wasza. Ramume ir pasitikėjime yra jūsų stiprybė.
Podobna wskazówka znowu Psalm 46, werset 11. 146 psalme ir 11 eilutė taip pat. Tam Bóg mówi, Ten Dievas sako, uspokójcie się, nusiraminkite. a wiedzcie, że ja Bóg. Pas mumis 10 eilutė. Žinokite, liaukitės, aš esu Dievas. Będę wywyższony między narodami, będę wywyższony na ziemi. Aš būsiu išaukštintas tarp pagonių ir būsiu išaukštintas žemėje. Zauważmy, że te dwa proroctwa, Izajasz 30 i Psalm 46 rozdział, mówią w sposób typiczny o okresie ucisku i dają radę, Tak. jak należy się zachować w tym całym zamieszaniu, które panuje. Taigi ir Izaijo 30 skyriuje 15 eilutė ir 46 psalmė 10 eilutė kalbama, kaip Dievo žmonės turi elgtis, kad būtų apsaugoti. Bo i tu w tym rozdziale występuje słowo uspokójcie się. Į viename ir kitame eilutėje sakoma, nusiraminkite, Milczcie. tylėkite. Co to oznacza, drodzy braterstwo? Ką tas reiškia, brangieji? Otóż mamy być spokojnymi i pełnymi nadziei obserwatorami. Taigi mes turime būti ramus ir ramus stebėtojai. Możemy spokojnie analizować te wydarzenia, Galime analizuoti tuos įvykius ramiai, ale nie wchodźmy do tego wzburzonego morza. bet neįeikime į tą neramę jūrą. Nie angażujmy się w te sprawy, Neįsivelkime į tuos reikalus. bo wiemy, do czego to ma wszystko doprowadzić. Mes žinome, iki ko visas tai atves. A więc nie sprzeciwiajmy się woli pańskiej. Bóg chce, aby nastąpił ten czas, kiedy ten porządek będzie zupełnie zniszczony, obecny porządek rzeczy. Nes Dievas nori, kad būtent dabartinė tvarka būtų sunaikinta. Ale my nie możemy być częścią tego zniszczenia. Bet mes patys neturime būti dalis to sunaikinimo. A więc jeżeli ktoś by nas pytał, co mam uczynić w tym trudnym czasie ucisku, Bet jeigu kas nors paklaustų, ką aš turiu padaryti toje priespaudos dienoje to sunkioje. możemy powiedzieć, uspokój się i obserwuj, co się dzieje. O galima pasakyti, apsiramink, nusiramink ir stebėk, kas vyksta. Jedna z pieśni w języku polskim, którą śpiewamy, mówi: Viena giesmė lenkų kalboje, kurią giedama, niech swoją drogą idzie świat, tegul pasaulis eina savo keliu, nie dla mnie droga ta. ne man šis kelias. My idziemy zupełnie inną drogą, drodzy Mes bracia. einame visai kitų kelių, brangieji. Ale wracamy znowu do naszego podstawowego tekstu, Bet, brangieji, grįžtame vėl prie to pagrindinės eilutės, bo tam czytamy: nes skaitome, idź ludu mój, eikite mano žmonės, ludu mój, wnić do komór swoich. įeikite į savo kambarius. Kto to jest ci, o których tutaj Biblia mówi, lud mój? Kas tai yra tie, kurie turi įeiti? Kto należy do tej klasy? Kto może powiedzieć, że jest ludem pańskim, ludem Jehowy? Kas gali pasakyti, kad yra mano tauta, Dievo Jehovos žmonės? Czy to każdy może powiedzieć, który wyznaje imię Jezusa? Ar tai kiekvienas gali tai pasakyti, kuris mini Jėzaus vardą? Bo są niektórzy ludzie, którzy nawet, możemy zauważyć, noszą pewne symbole religijne na swoich szyjach, krzyżyki i tak dalej. Matome, kai kurie net nešioja tam tikrus kryžiukus ir simbolius religinius. Czy każdy, który nosi taki symbol lub mówi, ja wierzę w Jezusa, Ar kiekvienas, kuris nešioja tokį simbolį ir sako, aš tikiu Jėzumi, czy oni są według Pisma Świętego nazwani ludem Bożym? ar jie pagal šventą raštą gali būti pavadinti Dievo žmonėmis? Nie do końca, drodzy braterscy. Ne iki galo, brangieji broliai seserys. Dlatego, że według Pisma Świętego Nes pagal šventąjį raštą ludem Bożym to są ci, Dievo žmonėmis tai yra tie, którzy zawarli przymierze z Bogiem kurie sudarė sandorą su Dievu poprzez ofiary. per auką. Tak jak czytamy w Psalmie 50 rozdział, werset 5, Psalmė 55 eilutė, który mówi: zgromadźcie mi świętych moich, którzy ze mną uczynili przymierze przez ofiarę. Surinkite mano šventuosius, kurie sudarė sandorą su manimi. Czyli Bóg mówi: święci moi, czyli lud mój, to są ci, którzy zawarli ze mną przymierze, Taigi surinkite mano šventuosius, tai yra tie, kurie sudarė sandorą su manimi, a ja z nimi.
o aš su jais. Przymierze przez ofiarę. Taigi sandora per auką, per pasišventimą. A więc lud mój, jak mówi werset podstawowy, Taigi mano žmonės, kur sako ta pagrindinė eilutė, to są wszystkie poświęcone i wierne dzieci Boże. tai visi pasišventę ir ištikimi Dievo žmonės. Niezależnie od tego, czy to jest bardzo młody człowiek, czy w starszym wiekiem człowiek, Nesvarbu, ar tai jaunas žmogus, ar pagyvenęs. ale to są ci, których serca są mocno utwierdzone i stanowczo zdecydowane, by czynić wolę Bożą. Tai yra tos širdis, kurios nusprendusios ir nutarusios vykdyti Dievo valią. A więc kiedy czytamy idź ludu mój, Ir kada mes skaitome, eikite mano žmonės, to są słowa skierowane i obietnica skierowana do poświęconego ludu Bożego, znajdujący się w przymierzu z Bogiem. taigi čia kalbama apie pasišventusius Dievo žmonės, kurie sudarė sandorą su Dievu. Drodzy braterstwo, być ludem Bożym Būti Dievo žmonėmis to jest wielki przywilej, tai yra didelė privilegija, to jest wielki zaszczyt. tai didelė garbė, To jest o wiele więcej niż ludziom się wydaje. tai yra daug daugiau negu žmonėms tai atrodo. Z jednej strony dla ludu Bożego oznacza to, Iš vienos dalies Dievo žmonėms tai reiškia, że stają się oni perspektywicznymi dziećmi Bożymi. kad jie perspektyvoje tampa Dievo žmonėmis. Oznacza to, że starają się iść codziennie śladami naszego Pana, czyli naśladować Jego uczynki, Taigi Jego stengiasi postępowanie, eiti Jėzaus pėdomis, daryti kaip jis darė, ale być ludem Bożym to oznacza również bet būti Dievo žmonėmis tai taip pat reiškia, wyrzec się tych rzeczy, które spotykamy w tym świecie, kad įsižadėti tų dalykų, kuriuos sutinkame šiame pasaulyje, które przeszkadzają nam w realizowaniu ślubów naszego poświęcenia. kurie trukdo mūsų pasišventimo įžadams. Nie znaczy to, że dzieci nie powinny chodzić do szkoły, Nereiškia, kad vaikai neturi eiti į mokyklą albo że nie mają później ukończyć jakiś zawód i pracować. ir kad baigti kažkokią tai profesiją ir mokintis. Ja pamiętam, I dirbti. kiedy mój syn chodził do szkoły podstawowej, Aš atsimenu, kai mano sūnus ėjo į pagrindinę a mokyklą dużo słyszał o zbliżającym się królestwie, ir daug girdėjo apie arteinančią karalystę. to mówi, tata, to może ja już nie powinienem chodzić do szkoły, skoro już królestwo się zbliża. Ir tėtė sako, gal man jau nevaikščioti į mokyklą, nes jau artėja Dievo karalystė. A mówimy, jeszcze zdążysz zrobić szkołę i zawód, to tak szybko jeszcze to nie będzie. Tai aš sakau, dar spėsi ir pabaigti mokyklą, ir profesiją įgyti, ir dirbti dar taip greitai nebus. I to jest właściwą rzeczą, Yra tinkamas tai dalykas, bo przecież trzeba mieć środki do życia, nes reikia turėti finansų pragyvenimui, ale człowiek poświęcony bet pasišventęs žmogus wie i rozumie, tiki ir žino, że te rzeczy ziemskie i świeckie tu žemiškus pasaulietinius dalykus, nie przynoszą takiego szczęścia, którą pragną. tai net neša tokio didelio džiaugsmo, kurie jie trokšta. Nie są tym największym błogosławieństwem, które człowiek może osiągnąć. Tai nėra tai didžiausia palaima, kurią žmogus gali pasiekti. Największym przywilejem, błogosławieństwem obecnie jest stać się dzieckiem Bożym. Taigi didžiausia palaima tai yra tapti Dievo žmonėmis, Być nazwany Jego ludem. kad būtume pavadinti jo žmonėmis. Nie ma większego zaszczytu, drodzy braterscy. Nėra didesnės palaimos ir garbės, brangiai broliai seserys. Niektórzy, zauważamy, dążą, szukają różnych karier w polityce, w religii, szukają stanowisk. Kai kurie ieško karjeros politikoje, religijoje, ieško tam tikrų postų, A lud Boży o Dievo žmonės znajduje się na wyższym poziomie myślenia. yra aukštesnėme mąstymo lygyje. On pragnie innych, wyższych rzeczy, Jis trokšta aukštesnių, geresnių dalykų. o których być może więcej powiemy jutro podczas naszych rozważań. O apie tos dalykus pasakysime rytoj savo svarstymuose. Ale dzisiaj chcemy powiedzieć, drodzy braterstwo, Bet dabar, brangus broliai seserys, norime pasakyti, że być ludem Bożym jest to wielki przywilej. kad būti Dievo žmonėmis tai yra didelė privilegija. I to coś oznacza również ze strony Boga względem Jego ludu. Bet tai reiškia ir taip pat ir ką reiškia tai ir Dievo žmonėms, Dievo atžvilgiu. Ponieważ Bóg daje
dla swojego ludu obietnice, cenne obietnice i je realizuje, Nes Dievas duoda savo žmonėms pažadus ir juos realizuoja. to oznacza, że już w obecnym życiu, kiedy jesteśmy poświęceni Bogu, wierni w poświęceniu, Tai reiškia, kad jau dabar, kada esame jau pasišventę dabartinėme gyvenime, to mamy i odczuwamy Jego ojcowską miłość. tai jau dabar jaučiame Dievo tėvišką meilę, Odczuwamy Jego troskę. jaučiame jo rūpestį. Odczuwamy też niekiedy Jego dyscyplinę, jeżeli jest potrzebna, abyśmy byli ukarani. Taigi jaučiame ir Dievo discipliną, jeigu kartais reikia, kad mes būtume nubausti. Odczuwamy Jego nauczanie, Jego nauki Taip pat jaučiame jo mokinimus i odczuwamy również Jego zachętę i wsparcie. ir jaučiame jo paraginimą ir padrasinimą. Drodzy braterstwo, my nie jesteśmy sierotami. Taigi, brangieji, mes nesame našlaičiais. Mamy najlepszego Ojca w niebie, jakiego tylko możesz sobie wyobrazić. Turime puikiausią, geriausią draugą danguje, kokį tik galime įsivaizduoti. Doskonałego, w miłości, sprawiedliwości, Tobulą mądrości. meilėje, išmintyje, teisingume. I ja, i wy również przekonujemy się, Aš ir jūs įsitikiname, że tak rzeczywiście jest. kad taip iš tikrųjų yra. Wspomniałem wam na początku, ja to kilka godzin temu przeżywałem. Aš keletą valandų pergyvenau. I to są najlepsze doświadczenia, drodzy braterstwo. Tai yra patys geriausi išbandymai, brangieji. Takie doświadczenia, w których nie ma wyjścia, Toks išbandymas, kur nebėra išeities, w których analizujemy, szukamy rozwiązania, a wyjścia nie ma. kurį analizuojame, ieškome kokios išeities ir jos nėra. I mózg, nasz umysł mówi, no ja tutaj nie możemy znaleźć żadnego rozwiązania. Ir protas sako, negaliu surasti jokio išrišimo iš sprendimo tos užduoties. I jaki przywilej ma wtedy lud Boży? Ir kokią privilegiją tuomet turi Dievo žmonės? Zwrócić się z tym problemem do swojego Ojca. Kreiptis su šia problema pas Dievą. I to jest, drodzy braterstwo, wtedy cudowne. Ir tai, brangieji, tada stebuklingas dalykas. Bo kiedy zwracamy się w pokorze, w modlitwie, Bóg pokazuje nam rozwiązanie. Kai maldoje kreipiamės nuolankiai pas Dievą, Dievas parodo mums, kaip išspręsti tą dalyką. No i wtedy ciepło się robi na sercu, prawda? Ir tada šilta pasidaro širdyje. I mówimy, Boże, jak ja Tobie dziękuję, że ja jestem Twoim dzieckiem, że jestem Tobie poświęcony Dieve. i że Ty troszczysz się o mnie. Dieve, kaip aš džiaugiuosi, kad man padedi ir manimi rūpinėsi. To są najlepsze doświadczenia, takie, w których nie ma wyjścia. Taigi, tai patys geriausi išbandymai tokie, kai nėra jau išeities. Drodzy braterstwo, kolejnym błogosławieństwem dla ludu Bożego Taigi, kitas palaiminimas Dievo žmonėms, pod koniec wieku Ewangelii było to, baigiantis Evangelijos amžiui, buvo tai, że pod koniec wieku Ewangelii przy rozpoczęciu czasu żniwa Bóg wylał ogromne ilości prawdy kad Dievas pjūties metu, Evangelijos amžiaus pabaigoje, pjūties metu išlėjo labai daug tiesos. przez onego wiernego sługę, Per tam ištikimą tarną tą, który sprawił, kuris padarė taip, że lud Boży, kad Dievo žmonės, który uprzednio był rozproszony po różnych systemach religijnych, kurie buvo tada išsklaidyti įvairiose religinėse sistemose, który był rozproszony w Babilonie, kurie buvo Babilone, on następnie był zgromadzany jie buvo surinkti dzięki tej ogromnej ilości prawd. dėka tos gausios tiesos. Dlatego też mówimy o tak zwanym czasie żniwa. Todėl kalbam apie pjūties laiką. Żniwo polega na tym, że wychodzi żniwiarz. Pjūtis yra tame, kad išeina pjovėjas. Kiedyś był używany ostry sierp. Tak, Taigi buvo aštrus pjautuvas toks sulenktas. I on podchodził w czasie żniwa, Ir jis ateina pjūties metu, chwytał to zboże paima, pagrebia už tų kviečių ar javų i tym sierpem ciął, oddzielał je od gleby. ir atskiria nuo žemės, nuo žemės paviršiaus, atskiria nuo žemės. I zgromadzał je w snopy. Ir suriša į pėdelius. Następnie było z tych snopów było wydobywane ziarno. Ir po to iš tų pėdelių buvo išmušami grūdai I różne inne procesy były czynione. ir kiti procesai buvo daromi.
Tym sierpem, drodzy braterstwo, Tas pjautuvas, brangieji, jest ta prawda, o której wspomnieliśmy. yra ta tiesa, apie kurią Ta kalbėjome. ogromna ilość prawdy, która jest publikowana od czasów działalności pastora Russella, Taigi ta tiesa, ta gausi tiesa, kuri buvo publikuojama nuo brolio Ruselio laiko, powodowała to, padarė tai. że ludzie byli tą prawdą odcinani od tych systemów, w których wzrastali. Tai Dievo žmonės buvo nupjaunami nuo tų sistemų, kuriuose buvo. I przychodzili do zborów. Ir ateidavo į susirinkimus. Tak też było i w moim przypadku, Taip ir buvo mano atveju. chociaż ja oczywiście żyję w tak zwanym poszerzonym żniwie wieku Ewangelii. Nors aš dabar gyvenu tame išplėstame Evangelijos amžiaus pjūties laiku, Też urodziłem się w rodzinie rzymskokatolickiej bet taip pat gimiau Romos katalikų bažnyčios šeimoje. i nawet szykowałem się do seminarium, żeby być księdzem. Ir Taki net był mój norėjau cel. eiti į seminariumą, kad būti kunigu. Ale czytając Pismo Święte miałem wiele pytań i nie znałem odpowiedzi na te pytania. Bet skaitydamas šventą raštą turėjau daug klausimų, neradau atsakymų. I któregoś dnia Bóg posłał na moją drogę pewnego brata, Taigi vienu metu Dievas pasiuntė į mano keliu vieną brolį, który przedstawił mi prawdę kuris o man, restytucji, kuris man paaiškino tiesą apie restituciją. a ta prawda spowodowała, że jednym uderzeniem zostałem odcięty z tego systemu, gdzie się rozwijałem. Ir čia ta tiesa padarė tai, kad vienu tokiu pjovimu buvau nupjautas nuo tos sistemos. Bo chciałem tylko zgromadzać się z braćmi, siostrami tam, gdzie badana jest prawda. Już nie chciałem chodzić do tego systemu wielkiego. Taigi ir jau norėjau nuo to laiko rinktis ten, kur renkasi Dievo žmonės, kur tyrinėjama tiesa, ir nenorėjau jau likti toje sistemoje. I tak, drodzy braterstwo, jest również i dzisiaj, Ir taip, brangiai broliai seserys, yra ir šiandieną, ponieważ wiemy, że w Izraelu były zbierane różnego rodzaju ziarna, taigi Izraelyje buvo renkami įvairios rūšies grūdai, nie tylko pszenica, jęczmień czy żyto, ne tik kviečiai, rugiai ir kiti, ale i również soczewica, bet taip pat ir lęšiai, ir pupos, ir kiti. i one również zbierane są do dzisiaj. Ir renkama iki dabar. To znaczy, oznacza, że na miarę posiadania wiedzy prawdy, Taigi priklausomai nuo tai, kiek pažįstame tiesos, ci ludzie, którzy ją słuchają, są wzywani do tego, aby opuszczali te systemy taigi Dievo žmonės renkami tam, kad paliktų šią sistemą i przełączali się do ludu Bożego, badając Słowo Prawdy. ir prisirinktų prie Dievo žmonių, tyrinėjant tiesą. I Bóg wzywa takie osoby, Ir Dievas renka tokias žmonės, aby wyszli z Babilonu na miarę posiadania prawdy kad išeitų iš Babilono, ieškodami tiesos, i aby przyszli w inne miejsca, raczej do innego stanu. ir kad ateitų į kitą vietą, tai yra į kitą būseną. Bo w wersecie podstawowym czytamy: wnijdź do komór swoich, a zamknij drzwi twoje za sobą, skryj się, dokąd nie przeminie rozgniewanie. Taigi Izaja 26:20 pagrindinė eilutė: mano tauta, įeik į savo kambarius, pasislėpk valandėlę, kol praeis jo rūstybė. A więc zauważmy, drodzy braterstwo, że ten werset mówi Taigi atkreipime dėmesį, kad ta eilutė kalba o pewnym tajemniczym miejscu schronienia, zarezerwowane tylko dla ludu Bożego, poświęconego ludu Taigi čia Bożego. kalbama apie tokią specialią ypatingą vietą apsaugos, rezervuotą tik Dievo žmonėms. No każdy z nas i każdy poświęcony chciałby się znaleźć, szczególnie w tych dzisiejszych czasach, Taigi w takim tajemniczym miejscu schronienia. kiekvienas Dievo žmogus dabartiniu metu tikrai norėtų atsidurti tokioje slaptoje slėptuvėje, galima sakyti, toje vietoje, kad galėtume pasislėpti. A to miejsce schronienia jest pięknie również opisane przez proroka Dawida. Taigi ta slėptuvė yra puikiai aprašyta Dovydo, Bo w psalmie 91, a w wersecie 1 czytamy:
Gdzie ono jest, to miejsce schronienia. Taigi ta slėptuvė 91 psalmė 91. a ir pierwszy. pirma eilutė. Ten, który mieszka w ochronie Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego, przebywać będzie. Tas, kuris gyvena aukščiausiojo globoje, visagalio šešėlyje pasilieka. Który mieszka w ochronie Najwyższego. Taigi, kuris gyvena visagalio šešėlyje, šešėlyje. A więc co jest tym tajemniczym miejscem, drodzy braterstwa, naszego schronienia? Kas tai yra ta slėptuvė, ta slapta vieta, kur pasislepiame? Jest to bardzo bliski związek i społeczność z Bogiem. Tai yra labai artimas ryšys ir bendravimas su Dievu. W jaki sposób on się wyraża, ten bliski związek i społeczność z Bogiem? Kokiu būdu būna tas artimas ryšys ir bendravimas su Dievu? Drodzy braterstwo, po pierwsze, przede wszystkim przez modlitwę, Pirmiausia, per maldą, przez naszą łączność duchową z Bogiem. per mūsų dvasinį bendravimą su Dievu. My nie mówimy teraz tylko o tej modlitwie, którą odmawia się rano, czy wieczorem, czy do posiłków, czy w trakcie zebrań. Taigi Nie tylko o tym mówimy. mes nekalbame apie tokią maldą, kuri būna ryte, vakare, per pusryčius, per pietus, vakarienę. Ale ten bliski związek z Bogiem oznacza to, że bez przystanku się modlimy. Bet tas artimas ryšys su Dievu tai yra pastoviai, kai meldžiamės su Co to Dievu. znaczy? Że bez przystanku mamy serdeczność lub staramy się cały czas mieć serdeczną jedność, łączność z Bogiem. O kas tas reiškia, kad turime pastovų turėti nuoširdų ryšį su Dievu. We wszystkich naszych myślach, we wszystkich staraniach, Visuose mūsų mintise, visuose pastangose, we wszystkich decyzjach, zawsze. visuose nutarimuose, visada. Jeżeli jesteśmy blisko Boga w tym duchu modlitwy, Jeigu esame arti Dievo šio maldos dvasioje, to wtedy, drodzy braterstwo, przeciwnik nie ma dostępu do nas. tuomet priešininkas negali prieiti prie mūsų, Bo jesteśmy w ochronie Najwyższego. nes esame aukščiausiojo globoje. Ale zauważmy, to oznacza, że my musimy kontrolować nasze emocje. Bet tai reiškia, kad turime kontroliuoti mūsų Nie emocijas. możemy być wybuchowi, emocjonalni, Mes negalime būti tokie greitai užsidegantis, emocionalūs tokie. a później dopiero zastanawiać się, no tak, jaka jest wola Pańska, może warto by było się pomodlić w tej sprawie. To ma być odwrotnie, drodzy braterscy. Ne pirmiausia impulsyviai kažką tai padaryti po to, kokia iš tikrųjų yra viešpatės valia. Pirmiausia, turime pasimelsti. Lud Boży nie ma być impulsywny, lud Boży ma być spokojny Dievo žmonės negali būti impulsyvūs, turi būti ramus. i czuwać bez przerwy jedność z Bogiem. Ir visada palaikyti ramybę, bendravimą, vienybę su Dievu. Pamiętać, że zawsze mieszka w ochronie Najwyższego. Kad visada galime gyventi aukščiausiojo apsaugoje. Niekiedy jest to tendencją ludzką, że jeżeli pojawi się jakaś sytuacja stresująca, Taigi kartais yra tokia tendencija Dievo žmonių, kad atsiranda tam tikra stresuojanti situacija, to człowiek próbuje szybko podejmować jakieś decyzje, tai žmogus stengiasi staigiai kažką nuspręsti. ale to nie jest właściwe, zawsze nie jest to właściwe. Bet tai nėra geras būdas. Najpierw trzeba się zastanowić, Pirmiausia, reikia apsvarstyti, jaki jest boski punkt widzenia na daną sprawę. koks Dievo požiūris į tą dalyką. W każdej sytuacji. Kiekvienoje situacijoje. Co Bóg widzi w tą sprawę, jak On to widzi, Kaip Dievas mato šią co On sobie situaciją. życzy ode mnie. Ką jis norėtų iš manęs. I ta łączność z Nim w modlitwie daje nam tego ducha spokoju. Pozbywają te emocje negatywne i różne szybkie, niewłaściwe decyzje. Tas uciekają. apsvarstymas, ką norėtų Dievas, iš karto panaikina tas negatyvias emocijas ir nereikalingą įtampą. A więc ten bliski związek z Bogiem oznacza również Tas artimas ryšys su Dievu taip pat reiškia naszą głęboką wiarę w Jego Słowo mūsų gilų tikėjimą į Jo žodį. oraz naszą głęboką wiarę w Jego obiecaną opatrznościową opiekę. Mūsų taip pat Dievo tokia apvaizda mumis. Nie ma przypadków, drodzy braterstwo, wśród ludu Bożego, w życiu ludu Bożego. Nėra atsitikimų pasišventusių Dievo žmonių gyvenime. Ale jest pewna zasada biblijna, która mówi,
Bet tam tikra yra taisyklė biblinė, kuri sako, niech ci się stanie według wiary twojej. tegul įvyksta pagal tavo tikėjimą. Wiarę trzeba pielęgnować. Tikėjimą reikia Ją saugoti. trzeba wzmacniać Ją reikia vis stiprinti i doprowadzić ją do stanu krystalizacji. ir atvesti iki kristalizacijos. Co to znaczy krystalizowana wiara? Ką reiškia kristalizuotas tikėjimas? To jest wiara, która jest niezmienna, obojętnie co by się działo. Tai tikėjimas toks, kuris nepasikeičia nepriklausomai, kas įvyktų. Kiedyś słyszałem taki przykład i chcę się z nim chętnie podzielić, bo No, jest dla mnie bardzo Kažkada ilustracyjny. girdėjau tokį palyginimą, noriu jų pateikti. Kiedy weźmiemy płynny beton, Kada mes paimsime skystą betoną, to można, kiedy on jest jeszcze nie wyschnięty, to można go wlewać w różne formy, tak? tai galime tą betoną pilti į įvairias formas. Zalać można fundament pod nowy dom. Pamatą galima po namo taip pat išlieti. I póki on jest jeszcze mokry, to można go wziąć w ręce i przelewać nawet. Ir kada jis dar šlapias, galime rankomis pilti kažkur tai. Ale kiedy on już wyschnie i stwardnieje, to już tego zrobić nie możemy. Bet kada jau sukietėja cementas, kada sukietėja skiedinys, jo padaryti kažką On nebeįmanoma. już się nie zmienia, on już taki jest. Jis jau nebepasikeičia, jis jau toks yra. I na tym właśnie polega skrystalizowanie wiary, Tai kristalizacija tikėjimo, która mówi, kuris sako, ja się nie zmieniam, aš nepasikeisiu, ja zawsze ufam Bogu. aš visada tikiu Dievu. Czy przeżywam doświadczenia radosne, pomyślne, Argi išgyvenu džiaugsmingus išbandymus, przykre czy smutne? ar nemalonius išbandymus. Ja zawsze jestem taki sam, nie zmieniam się. Aš Zawsze visada- ufam Bogu. Aš visada toks pat, nepasikeičiu, aš tikiu Dievu. To jest wiara skrystalizowana. Tai yra kristalizuotas tikėjimas. Ale wiara skrystalizowana, drodzy braterstwo, nie wyrasta jak grzyb po deszczu, Taigi tas kristalizuotas tikėjimas neužauga kaip grybas po lietaus. na to potrzeba czasu. Tam reikia laiko. A więc możemy tą wiarę porównać nie do grzyba, ale do dębo, drzewa Taigi silnego, tą mocnego. tikėjimą galima palyginti nepalyginti grybų, bet kaip užaugusiu dideliu ąžuolu. A ono potrzebuje czasu. Ir kad tas ąžuolas užaugtų, reikia laiko. Dlatego też jest z nami z próbami naszej wiary. Taip yra ir susijęs su mūsų tikėjimo išbandymais. Im więcej mamy tych doświadczeń, je wiernie znosimy, tym bardziej nasza wiara się krystalizuje Taigi, kuo daugiau turime išbandymų, tuose išbandymuose laimime, tuo labiau mūsų tikėjimas kristalizuojasi. i celem Boga jest doprowadzenie nas do takiego stanu, w którym ona już będzie niezmienna. Ir Dievo tikslas yra atvesti mūsų tikėjimą iki tokios būsenos, kai jis jau, tas tikėjimas nebesikeičia. O, drodzy braterstwo, zauważmy, jak cenne jest to schronienie, o którym mówi ten werset podstawowy. Taigi, kokia pagrindinė svarbi yra ta eilutė apie tą slėptuvės vietą paslėptą kambarį, į kurį galime pasislėpti. Dzięki temu schronieniu, dzięki tej komnacie, do której możemy wejść i zatrzasnąć drzwi naszej wiary, Taigi, dėka to kambario, į kurį galime įeiti ir užtrenkti, uždaryti duris mūsų tikėjimo, mamy przywilej, aby zupełnie oddzielić się od zamieszania, które jest w obecnym świecie. tokiu būdu mes galime visiškai atsiskirti nuo sumišimo šio pasaulio. I tam siedzimy sobie w tym pokoju, jesteśmy spokojni, bo drzwi są mocno zamknięte. Ir sėdėme tame kambaryje, toje slėptuvėje, ramus, nes esame apsaugoti. To schronienie daje nam spokój Taigi ta slėptuvė duoda mums ramybę od tych różnych bezowocnych wysiłków, jakie ludzie dzisiaj próbują czynić, aby uratować ten porządek. nuo tų visų nevaisingų pastangų, kurias daro dabar pasaulis, norėdamis apsaugoti dabartinę tvarką. Ten pokój z zamkniętymi drzwiami Taigi tas kambarys uždarytomis durimis chroni nas od tych kłótliwych języków. saugo mus nuo tų visokių apgaulingų ir visokių ginčiškų kalbų. I tych różnych próżnych, kłótliwych debat, które obserwujemy. Nuo tų blogų visokių debatų, kalbų debatų nereikalingų. Czy to w telewizji, czy to w radiu, czy w mediach społecznościowych. Ar televizijoje, ar radijo, ar kažkur tai kitose priemonėse
wszyscy próbują, politycy, inne wpływowe osoby próbują stworzyć z chaosu tych różnych ludzkich tradycji jakieś zasady i ratować tę sytuację. Kai kurie politikai ir kiti bando surasti kažkokias tai taisyklės, kad gelbėti dabartinę tvarką. A my, drodzy braterstwo, jeżeli jesteśmy w tym pokoju i zamknęliśmy te drzwi wiary, O nie kada mes- musimy w tym brać zupełnie udziału. Taigi, kada mes įėjome į tą kambarį, užtrenkėme duris, tikėjimo duris uždarėme ir ramiai pasitikime. I tutaj znajdujemy pokój, tutaj znajdujemy radość, Čia surandame ramybę, džiaugsmą, który ten świat nie może nam dać, kur pasaulis negali mums duoti. ale ten świat też nie może nam tego pokoju zabrać. Taigi tas pasaulis negali atimti tos ramybės. Dlatego mówi ten werset podstawowy: Taigi ta pagrindinė eilutė mums sako, nie bój się, nebijok, zamknij drzwi, czyli drzwi wiary twoje za sobą uždaryk savo tikėjimo duris i bądź spokojny. ir būk ramus. Drodzy braterstwo, czytamy w psalmie 27, 27 psalmė, a wersety 1, 3 i 5 27 psalmė, pirmą, trečią, penktą eilutės. Viešpats mano šviesa ir mano išgelbėjimas, ko man bijoti? Viešpats mano stiprybė, prieš ko man drebėti? Pierwszy. Werset 3. Przetoż choćby wojsko przeciwko mnie stanęło, nie ulęknie się serce moje. Choćby powstała przeciwko mnie wojna, przecież ja w tym ufam. Nors stovėtų prieš mane kariuomenė, nenusigas mano širdis. Ir nors karas kiltų prieš mane, aš pasitikėsiu. Jest mowa o wojnie? Tutaj? Tak. O, drodzy braterstwo, czy to nie jest aktualne? Ar nėra aktualu dabar? Czy rodzaj ludzki ludzie dzisiaj nie tworzą się, nie boją się wojny? Ar žmonės dabar nebijo karo? Czyż nie zbroją się wszyscy? Ar ne visi ginkluojasi, Wydają ogromne pieniądze? išleidžia didelius pinigus? Ale jak my mamy się zachować? O kaip mes turime elgtis? Nie wychodźmy z tej komnaty, nie otwierajmy tych drzwi. Neišeikime iš to kambario, neatidarykime durų. Miejmy silną wiarę. Turėkime stiprų tikėjimą. I pamiętajmy, że choćby wojsko przeciwko mnie stanęło, nie ulęknie się serce moje. Nors prieš mane visą kariuomenę, aš nenusigas mano širdis. Choćby powstała przeciwko mnie wojna, ale ja w nim będę ufał. Nors ir karas kiltų prieš mane, aš pasitikėsiu. My nie wiemy, co nas spotka, co nas czeka. Mes nežinome, kas mūsų laukia, kas mūsų sutiks. My nie wiemy, jakie doświadczenia, fizyczne doświadczenia mogą na nas przyjść. Mes nežinome, kokie fiziniai išbandymai mums ateis. Ale co się jednej rzeczy tyczy, to jesteśmy zupełnie przekonani, zupełnie pewni, Bet ką mes įsitikinę, esame pilnai įsitikinę tuo, że nie spotka nas nic złego. kad nesutiks mums nieko bloga. To znaczy, nie może nas spotkać nic złego, co mogłoby zaszkodzić naszemu duchowemu rozwojowi. Taigi nieko atsitiks blogo, kas galėtų pakenkti mūsų dvasiniam augimui. A jeżeli miałyby przyjść nawet pewne doświadczenia formy fizycznej, prześladowanie fizyczne, Net jeigu ateitų fiziniai persekiojimai, to wiemy, drodzy braterstwo, tai žinome, brangiai broliai że nie seserys, będzie ono ponad nasze siły, tai nebus virš mūsų jėgų, bo taka jest obietnica Pisma Świętego. nes toks yra švento rašto pažadas. Jeżeli dobrze pamiętam, pierwszy list do Koryntów, 10, 13 rozdział, który Pirmas mówi, Korintiečiams że Bóg 10:13. jest wierny i nie pozwoli, żebyśmy byli doświadczani ponad nasze siły. Dievas ištikimas, neleidžia, kad mus gūdintų virš mūsų jėgų. I czytamy werset 5 w tym psalmie, bo mnie skryje, w tym 27, bo mnie skryje ten dzień zły w przybytku swoim. Zachowa mnie w skrytości namiotu swego, a na skale wywyższy mnie. Piąty albo 4, 27. Tegur jie laikosi mano stiprybės, kad galėtų susitaikyti su manimi. Ir tada jie, atsiprašau, jis paslėps mane savo palapinėje nelaimės dieną, savo buveinės slaptoje vietoje ant uolos pastatys mane.
Kiedy, drodzy braterstwo, rozważamy tutaj te myśli na temat tego miejsca schronienia, Kada mes kalbame apie tą slėptuvės vietą, to musimy zwrócić jeszcze uwagę krótko na następną myśl i już będziemy zaraz kończyć. taigi dar turime atkreipti į dar vieną mintį, Żeby każdy z nas rozwijał indywidualną wiarę. kad kiekvienas iš mūsų ugdytų individualų tikėjimą. To nie jest wiara zgromadzenia, wiara grupy. Tai nėra kažkokios tai grupės tikėjimas, To jest indywidualny rozwój. individualus tikėjimas. Każdy musi indywidualnie badać i analizować Słowo Boże. Kiekvienas turi individualiai tyrinėti Dievo žodį. Oprócz tego oczywiście w zborze również. Taip pat susirinkime, Ale musimy pamiętać o tym, żeby rozwinąć tak silny charakter, bet turime atsiminti, kad turime išugdyti tokį stiprų tikėjimą, który byłby niezależny od nikogo. kuris būtų nepriklausomas nuo nieko. Fundamentem, na którym budujemy nasz charakter, jest nasz Pan Jezus Chrystus. Taigi pamatas, ant kurio statome mūsų tikėjimą, yra Jėzus Kristus. Nie możemy budować fundamentu wiary na osobie, Mes negalime tikėjimo statyti ant asmens, bo osoba może nas rozczarować nes asmo gali mus apvilti albo stać się niewierna. arba gali tapti neištikima. Przypominamy sobie, że są takie sytuacje, że ktoś kogoś przyprowadził do prawdy, do znajomości prawdy, Nes būna tokia situacija, kas nors atvedė ką nors prie tiesos, a potem stał się niewiernym. o po to jis pats tapo neištikimas. I czy to oznacza, że my mamy iść za nim, bo on nas przyprowadził do prawdy? Tai ar mes turime eiti paskui jį, Z pewnością nie. nes jis atvedė mus prie tiesos? Ne. Bo to oznaczałoby, że budujemy na nim, na osobie. Taigi tai reikštų, kad mes statome ant jo, ant to asmens. My musimy budować, drodzy braterstwo, na naszym Panu Jezusie Chrystusie indywidualny charakter, Mes turime ant Jėzaus Kristaus statyti individualų charakterį, niezależny od nikogo. nepriklausomą nuo nieko, Nawet niezależny od humorów innych osób. nepriklausomą nuo norų kitų asmenų. Nasza wiara musi być skrystalizowana, Mūsų tikėjimas turi būti kristalizuotas. niezmienna, obojętnie co się dzieje wokół nas. I visiškai nepriklausyti nuo tų dalykų, kurie vyksta aplink mus. Drodzy braterstwo, Brangieji, na koniec tych rozważań baigdami tos svarstymus, chciałbym jeszcze zwrócić krótką myśl noriu atkreipti vieną dėmesį na werset 34, rozdział 34, a werset 8 w psalm. Psalm 34, werset 8. 34 psalmę 8 eilutė, Który mówi: zatacza obóz anioł pański wokół tych, którzy się go boją i wyrywa ich. pas mumis 7 eilutė 347. Viešpatės angelas stovyklauja aplink tuos, kurie jo bijo ir išgelbsti juos. Nie mamy czasu, żeby tutaj wgłębiać się w ten werset i wyjaśniać jeszcze dodatkowe piękne wersety, Neturime laiko čia įsigilinti į šią eilutę, ale chcemy tylko na podsumowanie powiedzieć, że wierzymy na podstawie tego i innych wersetów, bet mes galime pasakyti, kad tikime pasiremiant šią ir kitą eilutėmis, że każdy członek ludu Bożego, kad kiekvienas narys Dievo žmonių, proporcjonalnie do tego, o ile on jest prawdziwym dzieckiem Bożym, priklausomai nuo to, kiek jis yra Dievo žmogumi, każdy ma usługującego anioła. kiekvienas turi patarnaujantį angelą. Anioła, który opiekuje się jego sprawami, Angelą, kuris rūpinasi jo reikalais który zdaje raport naszemu Panu. ir kuris raportuoja apie tai mūsų viešpačiui. Dlatego nie może spotkać nas nic złego. Todėl negali atsitikti mums nieko blogo. Pamiętajmy o tym, drodzy braterstwo, Atsiminkite tai, brangiai broliai że seserys, ta duchowa istota jest blisko nas ta dvasinė būtybė yra arti mūsų i chroni nas ir saugo mus przed różnymi przykrymi doświadczeniami, niepotrzebnymi doświadczeniami i nuo nieszczęściami. įvairių nelaimių, įvairių dalykų nelaimių. Dlatego bądźmy wierni ślubom naszego poświęcenia, Todėl būkime ištikimi mūsų pasišventimo įžadams, bo jeżeli tak jest, nes jeigu taip yra, to ten werset podstawowy dotyczy się nas, drodzy bracia. tai ta pagrindinė eilutė liečia mus. I on mówi: idź ludu mój, Eikite mano žmonės, wnijdź do komór swoich
įeik į savo kambarius, zamknij drzwi Twoje za sobą, uždaryk duris įėjęs į kambarį, skryj na maluczką chwilę, pasislėpk valandėlę, dokąd nie przeminie rozgniewanie. kol praeis jo rūstybė. I życzę Wam, drodzy braterstwo, Ir linkiu, brangus broliai seserys, abyście tego pokoju z tymi zamkniętymi drzwiami nigdy nie upuszczali, kad tų namų, to kambario su uždaromomis duromis niekada nepaliktumėte, abyście w nim pozostali tak długo, dopóki będzie trwał ten ucisk, kad būtumėte taip ilgai, kol bus priespauda, a potem już Pan otworzy te drzwi, bo rozpocznie się inauguracja Nowego Przymierza. o po to viešpats atidarys tas duris, nes bus inauguracija naujos Szatan już sandoros, będzie związany šetonas bus jau surištas, i będą zupełnie inne warunki na tej ziemi, bus visai kitos sąlygos čia ant žemės. które będą sprzyjały do rozwoju charakteru i otrzymania życia wiecznego. Ir tas sąlygos padės mums pasiekti amžiną gyvenimą, A tej nagrody i życia wiecznego Wam z całego serca życzę. po to apdovanojimo ir amžino gyvenimo iš visos širdies jums linkiu Sam pragnę i dziękuję. ir pats trokštu ir dėkoju.